o le afiafi ma le aso lenei ua faia Iehova tatou te oli ma fiafia iai ua o se faamoemoe salupe ma tatalo ma mo'o iai ia faauta o le ua molimoli mai e le atua o loo tosoifua ma lo tatou ola afua mai mauga tetele se o lava nai e tatou fanau tatou te patipatia le alofa ma le aga lelei ma le faasoa matagofia le atua ia e ala i le nei mafutaga ia e teinane le faamoemoe o le aʻoga sa me tisi nuuli nei o maia seʻi o tatou tapuaʻi i lo tatou atua le liʻia fio maia manava maia mafuta mai fesoa soni mai paʻi mai o matou loto mo matou faamoemoe tāua lenei e vaevaga faaleagaga alau lava fanau matou te moʻomia le paʻi mai o lou agaga e lotolotoi lenei faamoemoe auā e faifua lava se taumafaiga ma se tausinioga ma se finafinau o le aʻogasā mai matou uma ia pe aunoa ma oe lo matou alii faamagalo i o matou agasala ia maua le saolotoga matou te fai ai lenei mafutaga ia faia lava ma le loto faafetai ma le fealofani ma ia vi ia i lou lava suafa Iesu amene ia alala pe ilalo ma tatou pese le ua saunia le aʻogasā faafetai le atua ina ua alofufua lona alofa ua tumau e lē liu e faavavau ono le viiga o le atua tatou te pese ai
upu mai le afiong pa ia le tua. O le amo mai le tala le ya Yesu Kristo tu sia matayo lo na mata upu fulmalvan. O le fai upu lima male fai upu ono. Ai se talia sta mai titi fa pe nei ona o lo ingoa. Wa ia talia ai se na te fa tau suai se tasi o ilato nei e fa tau waa o e fa tua ia te. Ele lei le tangata pe ana noa se maolo te le ilona ua ma whaango toina i le moana loloto. Wha manuia mai le tua le whaitawina o lana tala lei. O le nei afiafi o se mai panoa ma se avanoa le lei ma le taua wa mai le tua. E whatau nui nai se wha moe ma se fuafuanga sa whatatia. Ia ile tele fo yo aso wa mawai o se vaenga o Paul Kalame whatatia mtanga luenga yala ile aonga sa ina ia maua se avanoa whapenei e mawhaiai o na whaise moli maua whanau whaise lato tala whaise lato pese whaise lato upu whaasoa lo lato wola whatuatua ma le ola talitonu ile li ele ngata i matua ma le nei fo i kalesia ma le matanga luenga ia ao se avanoa le lei tātou te eva whaleanganga ai ma le mamalu o paanga e nofu a whawhiangainga le afio anga o nuli nei ia e mai se fo i le pa ia o le au whainga luenga o Palestine ma taitai o ao ngā sa ia i lea whalesa ma lea matanga luenga o le wha sinoti a le kalesia i me tisi Amerika Samoa nei. E ta ua foi le nei afiafi wa o leo tātou whaatasi ma le taitai fōu o a o ngā sāma au talvou le sunga ia salu ai o lupo malona whaltua ia wāsi asi mai foi pa i o lau whainga luenga pe o na fisu ia ila au o le whaatoanga e ala il koru whenisi nei tau sanga e whaatalo whaatu le suafrata mā le alo ma le ngang pa ia o te whamalo le whaavanoa ina o tau teimi tā ua ia mwhai on tātou whaatasi ma moli ma wina nei whamoe moe o le whanau. Pea o nei ai tusi wala au ma le nganga fui o nei fiafi ia o se vai vanga whale nganga ia e ala ili maafitanga ma le moli mau o le whanau. O le autu o le nei maafitanga ma le nei whamoe moe o le alofa whelana nuai o le atua e ala i pesenga wha evangelia ma tā leni e wha ilo mai e whanau mo i tātou. A whaperitania o le colourful expressions of God's love in praise, drama and talents our sons and daughters will perform to you tonight. Pe mai ale upo Yesu ai se talia se tamaititi whapenei lo ingoa ua ia talia o lo tātou wala awina whamatua whale kalesia whale talalei whai mai Yesu talia whanau. Talia whanau pei o Yesu. O ai se talia se tasi o ilato nei i lo ingoa wa ia talia fo ia. O le tiute ma le wala wina lea o le talalei ma le kalesia o le fatu fo lea. Ia toto lea so. Ia whaia se amatanga le lei ma se whaavae mautu lea so. A o mua matala vau le soifua o le oloa tā ua ma le tofi mai le atua. Sa o asiasi ia pia ina i vai aso atua na iatu. Sa o mawaina se ululu fala tu lou, pato au vaaya le se ululu fala whapea i tu o le mātou fale. E tasi le ululu fala. Ai mawaita mai ululu fala e o vai le lua se fulu, e poto potoi whaatasi. O nisi e la popoa, o nisi foi la ititia. No vava aila ia lea potoi o le ululu fala. E matautia le matango fie o na fōlinga, o mea la popoa ma mea nini. O mea wa matutua ma mea foi. Fato a fuafua lo la tutupu ma le ola mai. E ana whailoleo la ngā luenga,
tala uma le ulu fala fa pele la po ai ma wai ulu fala lua se fulu pe a ona tatala le ai ave toto lua se fulu mona tupu ia fala o toto ola u apo po inga ilo watali ila no fo ia pia atali to anga vele ta fala ia ma fui ia so uma o le fa moe ia ola a le vai taimi ale nei le mua le tala vou le lai titi ma le mama o le tamai ululu fala e matua mo o mia lava ia le teu vele ese le vao suoto sina le pala ave ese ma ona tu le ilalo ai to anga e fui aso taitasi ai mese lava nei vai taimi le munga lala i po o le fa moe e uina lai titi ai ta ua le vai taimi nei e matua fa e te ai matapena ina o le fa moe o ata e ao le a fua mai ini fua matango fie o le fetalai ngai Yesu e fa pelo na nganga ma le fa moe tatou te talia o le talia o le sapo le lei o le fa pele le lei o le tausi le lei o le fafanga le lei o le ono sa ia o lato wa mio e au le fiu a manua fusi a ia le po unini a tale fa inu le vaitale a maalili fa afu nei foi vai taimi wa pesi le fa mai le tenki fi vatoanga te pili tamaiti ai lo mo ta ngulu le tamamal tina ia ale ai le tamaiti tienam o le afua mai la afea o le anganga lea ma le loloto lea ma le winga lea o le feau o le tala lei le tamaitiiti ua fuaina i o ao mo tatou lima o le matafai ioi lea o le tala lelei ma le ekalesia ma Iesu faapelepele i ai tausi i ai alofa i ai songi i ai kisi i ai milimili i ai fofo i ai awa faapei o i latou e o le malo le langi o le amatanga o le tala lea le finafinau ai le auso i le o atu ia Iesu fai mai Iesu e faapefea po o ai fo'i e sili ina ia mafai ona avea matangata tau o loa mafai tauina o se tasi o e sa o atu malo le langi lea na fua ina tautala Iesu li tala lea mafai le fasinomanga toi ina lo matua au so tu si upu falesaio taitai o le kalesia a le suia o tou a le liliuina o tou a le toe fau o tou pei o le tamaititi lea e mamalo na loto e mua lo na mafau e sa o loto lo na ola vaai le li e le sao lava seisi o tou matatou le malo le langi le ainga o le atua le nei afiafi o le moli mau le a whanau la aitia a tatou le talia Iesu whaapei o na whaasino mai e ala i whanau ia e mai mau al taimi ia langona le moli mau al whanau nei po ia talia le moli mau al whanau nei po ia sua malie i lau whaafafonga malongo maalie le moli mau al whanau le nei po o le talo awal fatu saina tamaiti o le au ngā sai le au talavou po le au whaipesi tatou talia ala tau pe pa ulua pe sa la falafa pe alava pe limu ala tau pese ma au whanau o le a whaile la tau moli mau le nei afiafi tatou vaai ma mai tau ma sila ma mai moa iai o fōlinga uma ai o Iesu lea o le a moli mau ma o moli mau iai ia whanau le nei afiafi fai mai lava Iesu ia o tou nei tou whaalea o ngā ina se tasi o i latou nei e whātau wā a wāo te whai atu ia te o tou o latou a ngelu i le langi e lea au no na latou wā ai i fofonga o loutama o le langi sweet angels little angels beautiful angels e whaasino i e whanau la felelei le nei afiafi
o le avivi ma taulangi e a mai se fe au mo i tātou i le tātou whaamoemoe i le nei aso ma le nei afiafi e a talo si ia whaafitai le afio mai ma le tala mai o au se o tātou mata ma moli mawina tātou tia foi mo lātou tātou pati mo lātou tātou whaamanuia mo lātou ia lo fangia le atua tātou whaamoemoe whanau mai le wa matana no foi la lo isi wale lava va au te loa ala fo mai le tu pepe au fa fo se ya le toi tu ilunga ya so ia o le nganga ne fiafi o le mafutanga ma le vaivanga fa le nganga ia mafuta ma loto lotoi ma o ngā tonu le nganga o le li ia mo tātou patpati uma tātou la nga sa mo tātou malo ia wala na patpat la faile talo le tuai wa e fafonga ma e silsila le mafutanga wa amataina e afua ma faabai ya te o ya oe fo i le taunu unga e o le lelei ma tau leleia ma matango fie ma lelei e sili ai o na maua le vi inga o lo matuli fa mangalo yo matu wang sala fa manuia le potonga wa mafai o na auto va mai ma to te femoli ma wa i le nei afiafi anga le lei le fa nau malolato fa moe ia totoa ia fia ia saoloto i lato e fa ai loa le alofa felanu lanu wa i o oelo mato atua e ala i le lato moli mau le nei afiafi o la mato talo nea fa tasi me le telo talo lilo yo mato loto talia maia fa mole ala le swafo Yesu Keriso le li ma le fa ola o mato vole ma vala au atuai amene ya ole avano nei mole tai ola nga sa sunga ya leunga tai taf ya mo sana upu fa filo ai foi pa ia male malu ole potonga le nei afiaf sunga ya leunga Lo avatele ma lo falo alu. Sol sui nai lo so pa ia ma lo so mamalu nea fia. Sau se saimi, sau noales. Sau sim sa luenga ya tolu ai lo so pa ia ma lo so afio mai. Ai ave ia le ne sula, fa ia ma sui. Test. Fai ma fonga sau mon moli o le sunga le fa fenga ma le fa sua. Ai me se foi o le basenga fa ia onga. O alo ia mawhanau me tisi vine moni nu uli nei. E whaasalo whaasuai, i le pa ia lasi wa pa ia tono nei maosta le suo, whawhenga inga saulangi, o la so whatua, o so lava lo no manua, wase manuia o saasa. Whaftai, tau asai, whaftai foi su mai, ma lo so i fua manuia. Le vaia foi le paia i le sunga le tai au talavo ma le faitua lo sa so mafusa foi pa stai lo tisi faitama pa sasi mai ne afiafi ma urunga ne afiafi le vaia foi le paia o prestene o le sinosi a onga sa umalama tono sinosi tu suila mamanua pa stai lo tisi faitama pa stai lo manatu mai ne a onga sa vai a fesai le su mai manuia lava la tunga ruenga tau ave lo faia pe tono sinoti sai sas pa pe foi ona fa salo fasu ile malu male pa ia le matanga ruenga no linei tama masina masua ai me se foi o sunga sai pesi vine moni mua vine moni lua male vine moni ton Whaftai le tau langai mea le whaftai whamaopopo mai i le tau nininga le whanau. Tau lava ina ia manuia le tau whafonga ai mese o le tau sila i tau whainga mai vai al whanau le nea fiafi. Ia whamalia ina o tau whinangalo i tau whainga al whanau a ia sele ma sele esevi inga o le atua.
O fōringa fia ia, fōringa mātongo fia te lan manunai o le tātou e tamau le lang. Ia la whaalia i fōringa o le whanau, ma lato tā leni nea fiafi. Ia sau nei avi ia le atua nea fiafi mea uma tātou te whaia. I le suafa Iesu, ia. Amen, e usi maila silsila. Ia, manu sene ina whasausaunga nei pō. Soifua. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to the Nu'uli Sunday School Concert 2015. Introducing our Masters of Ceremony for tonight, the handsome Levi Mongalei. And helping him is the lovely Deborah Husseini. Well, hello, Miss Deborah. How are you tonight? I'm feeling good. I'm feeling awesome. How are you tonight? I'm feeling wonderful. Ole a faso Lord tato proclama beona tato a fiumelini a fiafi. O te le toe fa talo fa atu po te fa felo atu a wa lea ua uma na sa no le sunga prestene. Ela ton waila mato fa memole nei tula. Beona tu va tunba sa no atunba tu tama fa fi awe ala le au tu le nei a fiafi. Wa fa upuina eva evanga fa leanganga. O le fea momoli mo le nei a fiafi. O le alofa felanua i o le tua. E ala le I pesenga. Fa evangelia mataleni. E fa iloa maile e fa nau. Ladies and gentlemen, our theme for tonight, colorful expressions of God's love through praise, drama, and talent. Our sons and daughters witnessing. Ioi, e moni lava tato upu, tato o tule nei tulafia. E ese ma le felanlan wai o le lofo o le atua. Leo fia le nei a fiafi, o si maia lau mai moa ma lau silsila. O le a tama fai atu, le anga se sa mai inu uli me tusisi. O le pato o pese a mata le nei a fiafi, o fa upuina lea, ua iai le mamalu o le atua i le menei. Langina le nei pese le atali ia la faele le unu. Honored guest who is here tonight, we ask you to sit back, relax, and enjoy the show. Levi, will you do the honors of introducing our first number for tonight? Well, Miss Deborah, our first number for the evening is the song called Ua Iai Le Mamalo Le Atua I Le Mene. Usi lau mai moa mala sila. Whoa,
Abasi tu fatasio tato au ni afiafi. Mufaftai. Vinamani, are you ready to rumble? So my lover starts party. Well, Miss Deborah, isn't it a beautiful evening? Yes, it is a beautiful evening. I'm sure. And you know what? Ole tu may lungal purakalami. Ole ay temala sa oine, ole pese wata ole po wa mata ngofie. Isn't it? Yes, it is. And our leading solo is the lovely Miss Charmaine Titile Tangalo Sili. Fali Pati. Testing. It's a beautiful night. We're looking for something good to do. Let's praise Him. Let's praise His holy name. It's a beautiful night. We're looking for something good to do. Let's praise Him. Let's praise His holy name. Taile lofa. Taile lofa.
na mai sa to kwati. Tele la mala na mo alam mo fa na wi ala Loaf sa. of time. Pagtay la ba Levi. lofa pagtay for ai. Thank you. Levi, after watching those few numbers, I can feel the Spirit in me. I can feel the love of God. Don't you? Oh really? Yes, God is so good. E moni lava ora to fini. E ese male mali o si fonga Test, alam fa test. na wi ele esa wa la fia. Test. Amene. Ole ai tema la soini, ole Yes, pese yes. wata ua fa peritania. That's the love of God. Ole lofo le tua e ofo fongia. Usi mai lo mai mo malo silsila. Our next number for tonight is entitled, That's the Love of God. We have two soloists for this number. Ladies and gentlemen, our soloist for this number is the lovely Aililo Tofete and Miss Jocelyn Husseini. What made God take so much care to make creation glow? How about a round of applause for our He lovely could Aililo have Tofte? made it black and white, and we'd never know. And what made God send Jesus to die on Calvary? Of course, it was this joyous thing I feel inside of me. It's never ending. Always forgiving. He's always there. He never fails. All he will do is love forever, and he loves to share it. That's the love of God. He can change a family. He's already changed the world. Our lovely Jocelyn. When Jesus brings it to the heart, heaven's banner is unfurled. And once you start to share it, it's precious name, you're glad to see your view of life will never be the same. Never ending. Always forgiving. He's always there. He never fails. All he will do is love forever. And he wants to share it. That's the love of God. La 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 la. It's never ending. It's forgiving. He's always there. He never fails. All he will do is love forever, and he loves to share it. That's the love of God. And he loves to share it. And he loves to share it. That's the love of Yeah, Bessie Body, Mari Bushi and God. Malo lawan on sign, malo fa of time. Well, that's the love of God.
Whawhitai loto alofa lea le fōai le ilume whanau. Patutumu la vele tua meo whangangawina. I'm pretty sure Lawa hulu fia umbata tu langangor fia I pese amatar whanau. Isn't it, Leo Fia? Yes. Oh, come on. We can do much better than that. Are we having fun tonight? Yeah! All right. Or tato ai temo la soine o la vai foi o tato foi. Sis. Leo le faso solo mai ai tema individual families. Po ai tema ia tangata tai totasi. Mai ai nga le nga sa. Our first special item will be singing Beautiful. Ladies and gentlemen, introducing the two lovely princes singing Beautiful, Princess Delcy Te'i and Princess Lawangaya Andante Solomona. A round of applause for these two lovely girls. Beautiful, beautiful, Jesus made beautiful, and Jesus made beautiful things that my love can be that made God be my see, I Jesus made beautiful things that my life. Sis. Beautiful, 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 and Jesus China Lofa. things that my love care for me, setting me, God see my eyes to see, and Jesus made beautiful things that my love. Ia o tō tanga ai e whelanu mai o le alofo le atua. A alu lunga le leo tō pau ilalo. Ia whaina lava o whanau. Malo lawa lun sai. Our next performer for the evening will be doing a hip-hop routine. Wa ami whapitoa mai lava le nei au sila mai o Swains Island. A wa lava le whawhiwhia Lenea Fiafi. Usila mai moa. Our dancers for the evening, Mr. Shana Maluia. Fa'alifi Fiat Mr. Kebro Tausa Malu. Ia malitama ulavale leo Benny Ben Solaita. Usila mai moa malau sila. You already know what it is. Solid talk, solid talk, solid talk. Go and do it for me. Now watch me whip, kill it. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip. Watch me nay nay. Why me do it? Now watch me whip, kill it. Watch me nay nay. Okay. Now watch me whip. Watch me nay nay. Can you do it? Now watch me. Ooh, watch me. Watch me. Ooh, watch me. Watch me. Ooh, watch me. Watch me. Ooh, okay. Okay. Ooh, watch me. Watch me. Ooh, watch me. Watch me. You do. Watch me. Watch me. You do. Okay. Ooh, do the stanky leg. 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 Now break your legs. Break them. Break your legs. Tell them break your legs. Break them. Break your legs. Break the knob and break your legs. Break them. Tuli mai Break your aole. legs. Break the knob and break Pisa your moa legs. mai au Break 'em. siva. Break your legs. Break the knob. Now I me bop, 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 bop. Now I me bop, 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 bop. Now watch me whip. Hey. Now watch me nay nay. Okay. Now watch me whip.
it, boys. Whip, watch me, nay, nay. Why me do Now watch me whip. Kill it. Watch me, nay, nay. Okay. Now watch me whip, whip. Watch me, nay, nay. Can you do Now watch me. Ooh, Watch yeah. me, watch me. Ooh, watch me, watch me. Ooh, watch me, watch me. Ata paani tato PPL party. Malula Valonsai. Thank you. Next, they will be performing a Siva Samoa for you tonight. Put our hands together and welcome on stage our lovely dancers, the Taufete'e Golden Girls. Lalo, my girls. Pagkaila naman na lofa. Hali yan. Pasi Pali, Amari PPL party. Halo lawan sa iya. Lewa o maritato prokalamay ini miso matautia. O vai lua ina nila nga sa ni vai nga selua. Lewa il vai nga fanawiti, vai nga singa matutua. O vai nga la atam faya tunay or basenga le vai nga laiti. Lua lava nila ni ai tema wala to sa ni ai molinea fiafi. Ai tema mo mo la to pese fa felo ilea. Malato ay temalo na lua, wata ua fa pertania, Sound of Music, Do Re Mi, illustrated by our First Lady, Marcelina Toyoti. Usila may mo malosila. We also have our teacher, Salfanga Solmona, helping out our young children with their rendition of the Sound of Music song entitled Do Re Mi. Put our hands together for our young children with their special number. March time. March. Forward. Just march. Ia mo lau sila siya. O vaya nga ia, dito rin ile wali tayo, Mike. Vaya nga D8.
One more time. Company, attention. Company, introduce yourselves. I'm Tina. I'm Yanessa. I'm Blessed. I'm Dorina. I'm Chamananchi. I'm Paladin. I'm Loba. I'm Alexander the Great. I'm Teddy. I'm Shauna. I'm Nina. I'm John. I'm Tisha. I'm Damascus. I'm Marcus. I'm Anaya. I'm Tess. I'm Nut. I'm Kalan. I'm Shinani. I'm Kaya. I'm Dorina. I'm McQueen. I'm Red. I'm John. As if I had my fear pasi introducing on no afana via. Malula on side. What's so here for it's all Lord near Fiafi? Aniani ma Charmaine Silly, mo Charmaine, my dimas full tala, five taila vela lofa. Mic test. Forward to my way, you with Father, long forward to my and you with Father. Oh, yeah. I'm tired to I look forward to my way, you with Father, long forward to my and you with Father. Testing. Tamati. Ko ha pe ke le ko ere fie si voto. Fie si va. Ola la pese fie pese tele yo to. Ai. Music ole my teacher. If you follow my yo to. Pese la teacher. Ai tali mai la to fa na wa. Yes, how ni. Si sao. Let's start at the very beginning, a very good place to start. Oh, when you read, you begin with. Oh, when you sing, you begin with do, re, mi, do, re, mi, do, re, mi. The first three notes just happen to be do, re, mi, do, re, mi, fa, sol, la, ti. Quali mama, lama ka mag-isa. Let's make it easier. Do, a deer, a female deer, Ray, a trouble gone on. Me, a name, I call myself, far along the way to run. So, I need a pudding thread, la, under two dollars. I drink with jam and bread. Oh, that will bring us back to a deer, a female deer, a trouble golden sun, a name I call myself, a long way to run. So I need a pudding thread, love under two dollars. A drink with jam and bread, oh, that will bring us back to a female deer, Ray, a trouble golden sun. Me, a name I call myself, far along the way to run. So I need a pudding thread, love under two by the sun. Tea, I drink with jam and bread.
Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, sol, do. How about a round of applause for kids this evening? Yung pangalawa si Meh, muamot pa yaong ay munmut sa mighty. Charlie, ele mala. Test. Tu fayupu. Tak survive mala. La fa Samoa, sa mai ti, fi fa longo cho fa Samoa. Ya lei tele, ya sawi cha cho wa. Ata. Get it, boys and girls. Aloha e sili la mona e o eva o leola I Yesu maliu to e tu o saia te o yopu so te alopani fa polinga pia pia na malu e pamani ona so ai le male la loto lele o Maria Tina Yesu no fale no fatuno pipa ile atua saidi mua titina la pamoni vivi ali ona so ile male ekaro Tapa! Kasi tubatas yung tatua au, tatu pati mo alam mo panawia. Halo lama Company! Matai March! Forward March! Are we enjoying the show tonight? Yeah. Tama, are we enjoying the show? Yep. See, Tama's enjoying the show. Let's hear the ladies. Are we enjoying the show tonight? Yeah. All right. Ole ai te mala so ai nei. Ole wo atu vasenga matutua. Vasenga matutua la to ai te mala apa pea na fa fifia ile nei fiafi. What's a choral reading recitation afa Samoa tauloto langi fa pese wa filifilia risenga matutua ile salamo muamua e fai lea maola to tauloto langi fa pese moloto pa ia moloto malu ne fiafi usimai la mai moa malo sisila si tama fai atu risenga matutua. Let's give it up.
Malo lava whakatai, a pēsi whaari tātou whiwhia pati. Malo lava leon sai. Malo lava pali. Te para. E te mana tua ina le tala fo ilele ya I mātua Yesu le na oe sa ili Yesu. A o tala iti. Ioe. O leo te mana tua ina. Ia. Lea fia. O le aitema le nā le la asoa tunei. Fea ea oe Yesu. Test. Usi ila mai moa malau sisila. O te sali tono le tala. O mala malama o to loto mo to finangalo. And na ona toi whamanatu pea ele anga samen uli. Yati o to tina. Usi ila mai moa malau sisila. Our soloist for this next number is the lovely Josephine Fatinga. What about a round of applause? Yesu. Oi. Yesu. O fea oi. Fea oi Yesu. Fea oi Yesu. O leva ia tu. Fiueva o ele lo mai. Fea o ai. Fea o Yesu. O leva ia tu. Fiueva
Tato Pati, Moliniva and Old Procalame. Malofa chai. Usi mai pelo mai mo malo sisila. O lo tele lava fai ngalia alo mafana o lo tam faiatu. Ai te mala soi nei wa ta uale. Tutu mau ileli. Comedy. Attention. Let's hit it. Yup, yup. Fiat Pati, Malo Lava. Oliva Angor Tato Proclama Lao Atway name. O isi foi o tato ai te mai ia individual. Ai te mai ia te tasi po duet pe te tolua foi. O tato tama pese mua mua. O le tali ile ia la fa ele leulu. La fa ele leulu usi mai lau mai moa malau sisila. Se tam fai atu alum whanau ia. Touch like an angel, like the rain
outside. And I wonder why you look at me like that. It's what you're dreaming, what's behind. Don't tell me, but it feels like love. I'm gonna take this a moment and make it last forever. I'm gonna give my heart away and wait to stay together. Cause you're the one good reason. You're the only girl that I need. It's the most beautiful night I've ever seen. Gonna take this night, make it evergreen. All right, your Malofa Thank outside. you. Next up, we have the Yosia and Laulu family for their number.
muscle. You're trying to make double, work that muscle. You're having money troubles, work that muscle. If you don't want to struggle, better work that muscle. Work that muscle. Work that, work that muscle. Work that muscle. Work that muscle. I'm saying the work that, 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 work that. Let's make that ass work. Si tu batas yo tato aum tato pat patia. Next up, we have the Maluia Golden Girls for their number. Lalmai. Ia pasi mai se tato pati pati. Mo along fanawia, malolava lon sai. Itawa fiafi fa pene. E mana tua e matou le fanau. A matou le anga ma le whaingata. Ia te o tō matua. Matou te toe mawhawhau wai. I le tā ua o le ola te talo. Ma le ola o susitai i le atua. Testing. O le nei ai tema. O se moli mau le whanau. Mo o tō mātua. I se pese. I'm sorry.
se po o se sasi fo i ele whanau. Usi lau sila malau mai moa. I moli maua whanau o whae ngoina o mafutanga nei elelei. Our soloists for this special number, the lovely Teresa Te'i and Nelda Nehru. O mafutanga elelei, le fia ua whai mala ei. O ainga e ola i le tala lelei. E ai o aso ele anga e tinga mai o anganga ma ofu umai whaano anoanga. O mafutanga elelei, le fia ua whai mala ei. O ainga e ola i le tala lelei. E ai o aso ele anga e tinga umai o anganga o ofu umai whaano anoanga. Talofa o lau ingoa o vi le eo tafte. Wa au o se tamawhalonga tai lau tina, mga yo aunties. Mom, aunties, pamanga lumaya. O lau ingoa o Venus Husseini, o awas tine whalonga tā, ma le whalonga yo uso motuangani. Brothers and sisters, I love you all. O loo ingoa e piosa la ulu. O awas tēnei tite le awa yo mātua, toengu tuoso ya te la ua. Mom and Dad, please forgive me. A osu lesa yo sio. O, tēne sili o na whawhiu yo mātua. Mom, Dad, Grandma, whamangalo mai au. O lau ingoa, o nua tamaia sau whai. Oa, o se atali e sili o na whalong tā, ma leo stai na iau mātua. Mom, Dad, whamangalo mai mai au. Uso, suangani, whalonga mai o tō. E le aise me e lilo sila whanga leo tua. O na o ie mawhai o na whafoa tātou whawhi tau li uma. O io se atua lofa, o io se tamai whamangalo ina tātou ang sala uma. Matuai, i taua fiafi whapēnei, e mana tua e mātou le whanau, ha mātou le anga uma. Brothers and sisters, ia e awai lo tamā ma lo tina, ina ia whalewa ai o waso, i le nua foi na mai o walo tua ia te oe. Matuai, ha o a o le tame tu sai mo nala, a matua o ia, e le tu e te e se ai lava. O le a matuai, o le mātou bese le nei whamalia i lo o tō finangalo, o no a mātou ami o le tonu i o luma. O taua fiafi umalava, e taimi fili lea ona leanga, e mana tua i umalava, o a uanga. Lo fai ngata, ma lo fai asa, mea umana o lea lengalo.
Ia o moli mauna whanau le nei a fiafi. Well, we were a bit hot, o kawi vela. Ia le lawa sui lo mala e le loa short sleeve, ia male mu fa Hawaii. O le te wala soi nei, o whai ngoina lea fi nau a wale fiu. Illustrated by Grace Toyoti. Usi mai lau mai moa malau sila sila. O le pese whaapalangi foi lele. I was cheated by you? By Mamma Mia. I'm sure you all know the song, so lue mai lau wao pe a what feeling a lava le spirit fi nau a what feel. Shake it. Come on. Jesus, come on. If I got time, Testing. This song is entitled If He Carries Upon His Shoulders, I Know My Brothers and Sisters, He Will Carry You. Our duet for this song will be Ngalango Falanai and Maloso'o Tafte'e. There is no problem to be. How can I solve it?
God cannot comment. There is no sorrow too deep He cannot soothe it. And if He carries the weight of the world upon His shoulder, I know my brother that He will carry you. And if He carried the weight of the world upon His shoulder, I know my sister, and He will carry you. Yeah, my tattoo Tom of Tanga. Did you guys enjoy the dinner? Oh, I'm pretty sure what tattoo maona uma ya malo lava lunsai. Ole ato e vai for tattoo foi. Ole vai ngamon mulila ni mo tattoo duets po tattoo individual soloist. Leo yele vai nga faptoa. Wata ua ole paanga girls. Usi mailo mai moa malaw sila sila. Le tupu o tupu, le li'i o li'i, le amatanga, le ngataanga. Le ale fale o meka, tonu sipa ia, o e lava o Jehovah Nese, lo manu malo, Jehovah Rapha, le atua fa amalo lo sal.
matanga le ngataanga Oh, le ole fale o meka Oh, soluta si paia o e lava o Yehova Jehovah Nase, lo manu malo Jehovah Rapha, le atua faamalo lo Saloma lo filemu, Sikanu la tua mio tonu. Jehovah Ira, Nase Amaya, Jehovah Shammah, Lo Paia, Eloi Lemene, hey, Jehovah Lava Oe, Jehovah Ira, Nase Amaya, Jehovah Shammah, Lo Paia, Eloi Lemene, hey, Jehovah Lava Oe. Pasi mais tato. Ole ai tema la soini. Ole ai tema wata ua faa Hawaii. Hukilau. Liliu faa Peritania. Let's take our nets and go fishing. Ole hukilau. Ole otele tu ainga tau lau lau o loo tau e tono ne bese. O loo tau ai foi le kaukau. Kaukau is in Hawaii. O le kokaele. So I present to you, before I go further, o le nei siva po le nei aitema. Na ami mamau mai lava le mato tina. Morto sila fia, o le mato tina ya Marcelina. E no foi nei Samoa. Ai sa mai oi kapolei Hawaii. Lena manu malo ile kauvanga ai le no fulan man matama taimina. Lena manu malo ile hukilau usila mai mo malau sila tamai tai mai oi Hawaii aloha. Everybody loves the hooky low, where the low low, the cow cow, the big luau. We throw our nets right into the sea, and all the humma come and swim into me. Oh, we're going to the hooky low, a hooky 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 low. What a wonderful day for fishing, the old Hawaiian way. The hooky low nets goes swishing down at old Lion Bay. Oh, we're going to the hooky low, a hooky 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 low. Everybody loves the hooky low, where the low low, the cow cow, the big luau. We throw our nets right into the sea, and all the humma coming swimming to me. Oh, we're going to the hooky low, a hooky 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 low. Hello, 5 time. God is good. I can't hear you. God is good all the time. Malo lava lun sa yeah, usi may lola may mola tamfayatu paanga girls on stage. Ada may stato pat sila na fiafi mo. Dito may tayo lalilay. Ese malaw na yun sa may nuuli ayo.
Apeasia mai tātou pati pati. Io e sen tātou maaona I mea tau mawhena lau lau mai. Tue tātou maaona fo I mea whaaleanganga. O tele lava le oli oli o whanau mai nu uli. Le tele hele pese sini lava le lei o le atua. O le pese o le a tama whai atua I nei le anga sa. O le pese o tā ua ola tau tua mo ke riso. Mo le mala maanga o tātou au fia le nei afiafi. O le telefo I o le autus pese I nei nu uli. O le nei pese na tusi wha upu e se tasi o whai a o ngā susa. Le tamaita I la le leilea sai tutuila tanga loa sili. Usila mai moa malau sila sila. Testing. Pick him up. Hurry. Yup, yup. Tātou pati pati tele lava. Mo alo mawhana wi awa o lea foi. Mo lama lama whai I ule tātou poro kalame. So e lua lava mātou pese o na tātou whaatou wha loa lea ma tātou wha mawai. As we come to the closing of our program tonight, our young children would like to give out a message to each and every one of us who are here tonight. This song is called Lean On Me. When you are down and out and you feel lonely, Testing. always call on our Lord Testing. because you can lean on Him. Our soloist for this special item is Aemawa Momo Isea, Mary Maluia, and Makatala Vesangote. Usila Usisila Malau Maimo. Yo, yeah.
We all have pain. We all have sorrow. But if we are one, we know that there's always tomorrow. Me, that says, when you're not strong, I'll be your friend. I'll help you carry on. Come on, let's go. It won't be long. I'm gonna need somebody to lean on. When you need a hand, we all need somebody to lean on. Might have a problem that you'd understand. We all need somebody to lean on. If there is love, you have to bear that you can't carry. I'll right up the road. I'll be alone. You just call me, call me, call me. If you need a friend, call me. If you need a song, when you need a hand, we all need somebody to lean on. I just might have a problem that you'd understand. We all need somebody to lean on. When you're not strong, I'll be your friend. I'll help you carry on. When all we know, I'm gonna need somebody to lean on. Apese mais pati le nei afiafi. O le pese le wata ua tasi le loto. O le mato pese muli le nei te punia lo ia ele mato por kalama le nei afiafi. Ai le ia luloa la le mato pese muli le nei. Mato te fia whaalau iloa uma mato sponsors po a mato sui lango ia na sa paial mato por kalama. Ai mesi o mato supporters. E mua lava on o vala awatu le mato tama whaifi au man mato whalitua ia Marcelina se susuma ilumanei tato stage fa mole pe a lava le luma alosi. Tato te tu whaatasi ma halo ma whanauia e usu whaatasi tato pese muli. O te nominated fo'i pe o te whaalau iloa tu fo'i. E mato au kuka whaafitai lava i lao tō ngā luenga sa a whaatia i tua i nā i le mkuka. Mato tu fo'i e te whaalau iloa atu le mato au te ufale. Milo ma le vaenga whaafitai tele lao tō alofa tūlai. Mato musika department whaafitai tele. Last but not least, o te wala au atu i mātou whaia o ngā sā. Presidente malona ofisa, ai mese whaia o ngā sā uma, o lo tono le nei malu. Se o tātou tutu lai whatasi uma luma le nei stage, tātou te usu whaatasi le nei pesem tātou whaatofa, o te wala au atu fo i le mamalu le ofia, po fia lava o e nofo o e lalama e tūmai ai, tātou ulima whaatasi, ma tātou pese whaatasi le nei pese, wata ua tasi le loto.
a tu sai, mana ia tātou lau tutu whatasi, tātou ulima whatasi. Lea ua tini, tau lau wha moe moea, whanau ia. Test. Testing. Test. Ia tasi I tatou uma Le tama O lona lopa Ua tatou mama Ai le lalolagi Tatou ua tasi Toe tasi e lotu. Tasi Tani. le loto. Tasi le loto Tasi le fatu Tasi le ainga O le langi wai au mai Tātou patasi e tātou lima, ma tātou patipati. Ia, lana mai lana.